Lean forward. Go, kuya. Go. Go, go. Go. One leg. One leg. One leg. Okay, go. One. Wait muna. Wait muna. Tatawagin ka. One leg. Ganon, ikaw ka. Inis mo, Ray! Inis, kayo din. Inis! Ulit mo, ha? Inis, ha? Ready? Go! Kuya, higher. Inis, Melo. Sabi. Sabi. Yan. Hindi, nilapitan lang niya yung kuya. Ready? Kaya hindi dito si Ate Summer yung paa mo, open mo. Tumingin ka dito kay Den. Tanggalin mo yung ano. Okay, Melo. Listen to the music. Paano gagawin? 10, 10, 10, 10. Push. Akin. Sige. Dito, dito. Tatawa. Ready? Pa. Dito. Bilisan mo ha. Faster, kuya, ha? Fast run, okay? Finish it ha, okay? Ready tayo. Melo, push the gate. Then. Ready tayo. Then. Ay, hindi wala pa. Paano pa? Backward. Okay, ready. Push, kuya, ha? Kaden, doon. Layo mo na, Kaden. Layo. Tayo ba? Okay, ready tayo. Focus. Raise position. 10, Push. 10, Push the gate. 10, 10. Go! Okay. Kaden. Okay, balik, Melo. Siyempre, Superman yun. Ang kasama mo ha. Melo, Superman. Superman, 2 feet. Chicken power! Kuya Melo, lean Melo, forward. okay. Go. Lean forward. Tukit, Faster. Melo. Kita? Ay, yan na. Ay, Up. Diretso lang. Hindi tayo nagkakarerahan dito, ha? Tama, ang kulit mo talaga. Left foot. Sabi. Good job. Left foot. Okay. Yung ganon. Yan. Okay ito. Power na. Kasi di pa niya kaya. stars na. Hap sa cone. Hello. Una, Kaden. Drop, Kaden. O, jump na daw. Ayusin mo kayo din, ha? O. Sige, taasan ko. Di ba? Taasan mo, be. Run faster. Sabi, run. Run, Bello. Taasan mo. Rain. Lunges. Stand up na, kids. O. Tibay ang pinti niya. Magbaba na ka.
Go, Superman! Kaya, Look at the gate. Run! Push! tuloy-tuloy pa rin rin ang dudong. Alex, walang hintuan ha. Hey, Amor. Hello, one more! Go, faster! Superman! 2 feet, kuya! Ben, go, baby! Huwag ka lang aangat kasi doon. Kung nasaan si Tito Jason, doon ka lang aangat. Padyak pa ng padyak. Tornado run. Okay? Pipila ulit. Tornado run. Go at the back. Okay. Oh, chat nyo PBBA. Oh, chat nyo na. Dali. Ay, don't picture. Mommy,